Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du. Para bapak, para ibu, sedherek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Karomah Keramat Jajar Tunggal Wiyung Surabaya ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Sakmangke kula nerangaken pembahasan fikih damel kitab Qurratul Ain bi Muhimmatiddin atau matan pinggiran dari kitab Fathil Mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan petunjuk kepada kita terhadap agama Islam ini. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah, dan kita tidak akan mendapatkan hidayah kecuali ketika Allah lah yang menuntun kita. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadir Rasulillah. Salawat salam semoga terlimpahkan kepada sayyidina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, begitu pula kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau al-faizina biridullah, yang telah memperoleh ridhonya Allah. Ten Quran niku enten radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ridho kepada mereka dan mereka ridho kepada Allah. Mulane donga yang kita baca ketika nama sahabat disebut itu radhiyallahu anhu. Sebab jaminane Quran mereka itu mendapatkan ridhonya Allah. Sehingga melok sahabat niku bener. Sebab melok wong sing wis diridani Gusti Allah. Cuma yang menjadi persoalan, betulkah itu pendapatnya sahabat? Betulkah itu pernyataannya sahabat? Lah niki sing butuh sanad. Nggih, butuh penelitian. Nek wis bener iku pendapatnya sahabat, kita ikut tidak akan salah. Meskipun nanti berbeda dengan sahabat yang lain misalnya. Sebab terusnya Kanjeng Nabi, ashabi kan nujumi bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Para sahabatku itu laksana bintang di langit. Kamu ikut kepada siapa saja di antara mereka, kamu dapat petunjuk. Melok sahabat sing pundi mawon oleh petunjuk. Sebab kabeh sahabat niku njupuk ilmune Kanjeng Nabi. Cara Qur'ane mendapat legitimasi dari Allah, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Mereka ridho, Allah ridho kepada mereka, mereka juga ridho kepada Allah. Wa ba'du fahada mukhtasarun fil fiqhi ala madhabil imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Ini merupakan ringkasan di dalam fikih menurut madhabnya Imam Syafi'i. Nggih, ulama-ulama Indonesia niki mayoritas amaliyae ulama-ulama nggih madhab Syafi'i.
jenengan ten ngampel tuku kitab fikih niku nggih kitabe mazhab Syafi'i sedaya. Golek kitab fikih sing mazhab Maliki sangat jarang. Nggih. Ada 1-2 judul kitab saja. Mazhab Hanafi tambah luwe angel malih. Mazhab Hambali juga sulit karena mayoritas Indonesia, Mesir, Yaman, Syria, Yordania, sebagian Irak, niku mazhab Syafi'i. Nek sing mazhab Hanafi niku Turki, Afghanistan, India, Pakistan, nah niku Hanafi. Nek Maliki niku Tunisia, Maroko, Libya, niku mazhab Maliki. Afrika Barat niku mazhab Maliki. Nek mazhab Hambali ngene iki nembe diumumno Arab Saudi. Nggih. Nah niku mazhab Hambali. Tapi nanti saya ketika menerangkan niku kadang-kadang kula paringi tambahan keterangan dari mazhab yang lain atau khilaf-khilafnya para ulama. Sebab fikih niku luas, Pak. Nggih, fikih itu luas. Apalagi persoalan di zaman sekarang niku masyarakatnya lebih majemuk, nggih, lebih heterogen dibandingkan masyarakat tempo dulu. Coraknya, latar belakangnya, cara pandangnya, terus bentuk-bentuk kesulitannya niku beda dengan masyarakat tempo dulu. Sehingga kadang-kadang berpegang teguh kepada satu mazhab itu kadang tidak menjadi solusi. Contohnya nopo? Contohnya sholat Jumat nduk sekolahan, nduk instansi, nduk pabrik, nduk mall. Niku nek melok fikih murni mazhab Syafi'i nggih kesulitan. Sebab syaratnya mustautin, syaratnya wong 40. Nggih, kadang mboten sampai wong 40. Nggih, ten nggone Bumi Marinir niku. Niku ten batalion niku enten masjide dhewe-dhewe. Sak markas niku enten 11 masjid. Sak Marinir niku lho enten 11 masjid. Kabeh niki ngadakno Jumatan dhewe-dhewe. Seringkali niku tidak mencapai 40. Niku nek dilarang Jumatan malah wonge gak salat, Pak. Nggih. Wonge niki malah gak salat. Tapi nek diwara Jumatan wonge kurang teko 40, kadang tekone ngeri-ngeri. Nggih pancen tugase macam-macam dia. Khotibe wis munggah sampai jange mari niku sing teko niku wong 15, wong 20. Niku nek diterapno minimal 40, kudune nek melok mazhab Syafi'i diulang salat zuhur lagi. Tapi wong-wong mari Jumatan dibaleni zuhur malih nggih protes. Wis mari Jumatan kok zuhur maneh. Lah nek ngerti zuhur lha apa Jumatan? Mesti ngonten. Pola fikire wong awam, wong gak ngerti niku beda kali wong sing ngerti. Nggih. Perasane niku bener padahal gak bener, polahe gak gawe ilmu. Tapi kalau kita terapkan saklek mazhab Syafi'i, yo sakno juga. Apalagi kita itu juga perlu tarbiyah, perlu mendidik, perlu melatih. Yo di antara mereka ada yang baru belajar sholat. Wong sik tas belajar sholat langsung digietno gawe hukum sing abot. Nah, wis rodok gawe madhab yang lain. Wong Indonesia niki sing bermadhab niku kan ulamae. Masyarakat umum niki ya wis rata-rata wis pokok aku iki Islam. Nggih. Pokok aku iki Islam wis gak madhab-madhaban. Niku pancene ngoten niku. Nggih. Al-ami la madhabalah. Orang awam, masyarakat umum itu masyarakat yang tidak menisbatkan dirinya kepada satu madhab tertentu. Sing bermadhab niku ulamae.
Masyarakat niku apa jare ulama nggih. Sing penting mereka itu beramal sesuai dengan tuntunan syariat. Madzhab papat niki nggih syariat kabeh, nggih Quran hadis kabeh. Dengan pemaknaan masing-masing, dengan pemahaman masing-masing, dan mereka niki ahlinya. Cara kendaraan umum ngoten wis duwe trayek. Sudah terbukti dari masa ke masa keilmuannya niku sambung bersambung dari generasi awal sampai sekarang niku diganti ulama berikutnya, diteruskan ulama berikutnya. Jadi tidak terputus sanad keilmuan fikihnya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam niku mboten pedhot. Tapi nek kita langsung lho, opo hadise ya opo? Lho kadang-kadang hadis niku nggih mboten nemu Pak. Persoalan-persoalan zaman sekarang niku gak nemu. Ulama-ulama seperti di dalam mazhab 4 itulah yang merumuskan tata cara di dalam memahami, menyimpulkan dalil-dalil yang ada di Al-Qur'an dan hadis. Namine usul fikih. Carane memahami, carane ngerteni mboten difahami serampangan sak karepe dhewe. Nggih. Mangke karepe bener tapi keliru soalnya mboten gawe ilmu. Karepe apik tapi oleh gak gawe ilmu salah. Wong gak gawe ilmu niku karep lho aku lho kepingin dandani. Iya tapi sampean dudu ahline, gak tambah dandani tambah rusak kabeh engko. Agama niki nggih ngonten nek mboten dicekel ulama-ulama ahline gini kuau. Lah berhadapan dengan masyarakat umum niku nggih kudu ya karo ngemong, ya karo ndidik, ya karo ngekeki solusi. Mboten sekedar memberi fatwa hukum tapi justru malah menjadikan mereka rumit. Sementara ada fatwa hukum yang lain yang bisa menjadi solusi dalam masa transisi niki, masa pendidikan, masa ngemong supaya gak melayu teko agama. Wonten niku penting. Nggih. Nah niku mulane mazhab niku beda untuk kemudahan. Bahasanya Kanjeng Nabi niku ikhtilafu ummati rahmatun. Perbedaan ulama dari umatku itu menjadi rahmat, menjadi keluasan Islam kasih sayang. Wong isok miliki, isok miliki, isok miliki. Pokok jelas, sanate jelas, ilmune jelas, mboten menurut saya mboten. Tapi betul-betul ono ilmune niku enak. Kados jenengan melbu pasar utawa sak mangke nduk pinggir-pinggir dalan niku kathah tiyang sadean-sadean. Niku dodolane macem-macem niku tambah macem-macem tambah enak. Pilihan kita semakin banyak. Nek kabeh mulai pojok wetan sampai pojok kulon angger warung niku dodolane menune mek siji. Soto kabeh wis liyane soto gak ono. Kompak, wong-wong iki rukun. Bahasane wong awam niku nek beda niku dianggap mungsuhan. Nek kompak satu pendapat niku dianggap rukun. Ya berarti kompak mawon dodolan soto mulai wetan sampai kulon malah mboten enak. Pilihane akeh niku iso, wah aku gak kuat gawe iki, aku gak pas gawe iki, pase gawe iki, pase gawe iki. Koyok ngoten niku di dalam beragama juga begitu. Nggih. Hukum fikih banyak niku ngoten. Tapi ya kudu lewat ahline mboten ngarang dhewe. Nek ngarang dhewe nggih pole nyeleneh-nyeleneh sing aneh-aneh ngoten niku. Nggih. Wedok ngimami dadi khatib. Nah, ngoten-ngoten niku wis aneh-aneh. Nggih. Gagas-gagas dhewe, mikir-mikir dhewe, dibener-benerno dhewe, wong liya disalah-salahno dhewe. Lah niku bukan beragama, niku berfilsafat namanya. Nah niki kitabe mazhab Syafi'i, tapi kala-kala nanti ketika ada persoalan tertentu untuk menjadi solusi kula sampekno pandangan mazhab yang lain. Kayak Jumatan wau nggih gawe mazhab Hanafi.
Hanafi niku minimal 4 orang pun sah. Nggih. Daripada wong-wong iki terus gak salat, gak Jumatan. Nek gak Jumatan niku nggih gak salat zuhur pisan. Nduk sekolah niku. Nggih ngoten niku. Rahimahullahu ta'ala wa sammaituhu bi qurratil ain bi muhimmatiddin. Aku beri nama kitab ini dengan nama Qurratul Ain bi muhimmatiddin. Sesuatu yang menentramkan hati terkait pemahaman-pemahaman penting di dalam agama. Niku maknane Qurratul Ain bi muhimmatiddin. Judule kitab. Matan atau pinggir dari kitab Fathil Mu'in. Sing aran niki kali sing aran Fathil Mu'in sama. Imam Zainuddin Al-Malibar, Malabar, India Selatan. Jadi India niku sebagian nggih enten mazhab Syafi'i. Nggih, sampai sak pangke tasih enten. Nggih. Provinsi Kerala. Nah niku India yang menghadap ke samudra ya. Niku. Rajian minar rahmani ayyantafi'a bihil azkiya, dengan mengharap kepada Allah Ar-Rahman supaya bisa mengambil manfaat dengan kitab ini orang-orang yang memiliki kecerdasan. Wa antaqirra bihi aini ghadan bin nadhar ila wajhil karim bukratan wa asyiya, dan supaya bisa menjadi ketenangan hatiku, dinginnya pandangan mataku besok dengan melihat zatnya Allah baik pagi maupun sore. Babus sholati. Nah niki sejene kitab Qurratul Ain dengan kitab yang lain niku ten mriki, Pak. Kitab yang lain niku biasanya pertama langsung bahas kitabut thaharah. Nek niki mboten salat. Sebab thaharah iku untuk salat. Nggih, wong dikengken wudu, dikengken mandi junub niku untuk salat. Umpama gak jange salat nggih gak wajib wudu. Nggih, umpama gak jange salat nggih mboten wajib mandi besar. Karena mau salat maka wajib wudu kalau hadas kecil, wajib mandi besar kalau hadas besar. Mulane beliau niki ndekek bab salat sih. Tapi mangke nduk tengah-tengahe di antara syaratnya salat niku wudu, beliau bahas wudu nggih tetep dilebokno, tapi awalane niku salat. Babus sholati utawi kiku nerangake bab salat. Innama tajibus sholatu ala kulli muslimin. Angin pestine wajib apa as-sholatu salat. Salat itu wajib niku berarti tidak boleh ditinggalkan. Kalau ditinggalkan berdosa. Niku bahasa wajib. Kalau ditinggalkan berdosa, harus dikerjakan niku wajib. Hukum niku enten 5 secara pokok. Ada wajib, kadang disebut fardu, ada sunnah, kadang disebut nafilah, mandubah, nggih. Mustahab niku sami, sunnah niku sami. Yang ketiga mubah, kadang disebut jawazun boleh, mubahun boleh. Yang keempat makruh, yang kelima haram. Wajib itu harus dilaksanakan, harus ditunaikan. Kalau ditinggalkan berdosa, kalau dikerjakan mendapat pahala. Tidak ada pilihan lain, harus dikerjakan niku wajib. Kalau sunnah dikerjakan niku berpahala, ditinggalkan tidak berdosa, meskipun kehilangan pahala tapi tidak berdosa. Kalau jawaz atau mubah bisa memilih, dikerjakan boleh, tidak dikerjakan juga boleh, dikerjakan baik, tidak dikerjakan juga baik, tergantung niatnya, tergantung kebutuhannya.
Niate apik, kebutuhane apik, dadi apik. Tidur misalnya, niate turu napa? Aku turu tak awali rek, engko bengi cek isok tangi dalu. Cek gak kawanan sobone. Tidur yang seperti itu berpahala. Tapi nek ayo turu saiki, engko bengi tangi. Nek maling, nek ngerampok cek gak ngantuk. Nah, turune niat jange maling. Turune dosa, turune tok mawon wis dosa, durung nyolonge. Nggih. Teko turune mawon turu sakjane gak dosa, tapi karena niatnya untuk akan melakukan perbuatan dosa. Istirahat sik, engko cek fresh, nek ngerampok cek fresh. Jangan ngerampok turu sik. Turune niku wis haram. Karena niatnya jelek. Makruh niki waliane sunnah, ditinggalkan itu baik, berpahala. Tapi dikerjakan juga tidak berdosa, walaupun tidak baik. Nek sunnah niku baik tapi tidak wajib, nek makruh niku tidak baik tapi tidak haram. Tidak baik tapi gak haram. Elek tapi gak haram. Yang terakhir haram. Haram niku harus ditinggalkan, waliane wajib fardu tadi itu. Kalau ditinggalkan justru dia melakukan ketaatan karena itu larangan. Dilarang, diharamkan. Justru ketika dikerjakan dia berdosa karena melanggar. Nah niku 5 niki sing pokok. Di sela-sela niku mangke banyak. Enten fardu ain, fardu kifayah, enten sunnah ain, sunnah kifayah, sunnah muakkad, sunnah ghairu muakkad, macam-macam. Enten sunnah. Nah ngoten niku. Nggih. Mubah nggih ngonten. Enten sing aula, enten khilaful aula, enten afdol, enten khilaful afdol. Niku sik mubah. Makruh ada makruh tahrim, ada makruh tanzih. Makruh tahrim mepet haram, makruh tanzih mepet mubah. Nah niku diantaranya. Dan penerapan hukum itu harus tepat. Kalau tidak tepat gak wajib diwajib-wajib no. Gak haram diharam-haram no. Jadi kacau. Boleh ditinggalkan, tapi orang itu kalau meninggalkan seolah-olah niku meninggalkan sesuatu yang wajib, padahal tidak wajib. Nah niku akhirnya nek bahasa kita niku biasanya kudu niku kan dereng jelas. Kudu niku hukum, lho iki kudu harus niku maksudnya wajib, nopo sunnah, ya, nopo afdol, nopo aula, lebih utama, lebih istimewa. Sunnahnya itu sunnah apa? Sunnah muakkad atau ghairu muakkad? Nah, ngonten-ngonten itu kudu tepat. Kalau tidak tepat akan terjadi kerancuan di dalam hukum. Orang salah memilih. Karena itu kalau berhadapan, tabrakan, wah, aku milih sing dia, aku dhisikno sing dia. Lah, penentuan hukum itu akan membantu kita. Oh iki wajib, oh iki sunnah. Sing sunnah tak tinggalno ae, aku nglakoni sing wajib. Karena dia tahu mana yang sunnah, mana yang wajib. Nek mboten ngerti bingung, ya apa ya bingung aku. Milih iki apa iki? Loh, gak usah bingung. Sing wajib sing ndi, sing sunnah sing ndi. Sing sunnah ditinggal tidak berdosa. Nek wajib ditinggal berdosa. Lho iki padha wajibe. Lah nek padha wajibe didelok iki wajib sing sifate muwassa atau mudhayyak. Yang wajib yang sifatnya itu masih luas waktunya, bisa dikerjakan nanti, bisa dikerjakan besok. Yang ini wajib yang waktunya itu terbatas, mudhayyak. Lah berarti dahulukan yang waktunya mendesak, wajib yang masih bisa ditunda besok, ya besok saja. Lah memilih seperti itu, menentukan seperti itu akan menjadi benar ketika kita di dalam menghukumi niku benar, pas. Nek mboten nggih bingung atau malah salah memilih. Sing sunnah malah dibelani mati-matian, sementara yang wajib malah diabaikan. Nah
niku pentingnya ngaji fikih niku nanti ke sana. Kita boleh mengerti banyak perbedaan, tapi saat penerapan itu beda Pak. Ada yang ini untuk diri saya sendiri, ada yang ini untuk masyarakat umum. Niku nggih kudu beda. Nggih. Untuk diri sendiri ketika ada perbedaan-perbedaan ngoten niku lho. Ketika untuk diri sendiri silahkan memilih sesuai dengan kadar kita. Kehati-hatian lebih istimewa. Aku luwe milih sing paling hati-hati ae. Biasanya paling hati-hati niku paling berat. Boleh silahkan. Iki lho pendapat iki lho bener. Boleh silahkan. Tapi untuk pribadi. Sebab masih ada khilaf perbedaan ulama yang lain. Untuk masyarakat umum pilihkan yang paling terjangkau oleh mereka semua. Supaya semua itu bisa melaksanakan. Nek dipaksa gawe satu pendapat. Iki lho. Nek iso ndak apa-apa bagus. Tapi kalau ndak bisa nanti akan menjadi orang lari dari agama. Wis gak enak. Ngene gak oleh, ngono gak oleh, wis gak agama-agamaan, gak salat-salatan. Wonten kadang wong niku karena niku wau. Mari salat Jumat, hadirin karena ini kita jumlahnya kurang dari 40 maka kita wajib salat zuhur lagi. Mari salat berjamaah zuhur 4 rakaat. Wah niku durung tahu dikei ilmune. Moro-moro dikongkon menerapkan, mempraktekkan. Nek dikei ilmune sik mboten masalah. Ten ngelom sepanjang niku rumiyin tahun 70 ke bawah niku setiap kali selesai sholat Jumat niku mengulang sholat duhur. Karena dianggap dekat dengan Masjid Wonocolo walaupun beda desa. Karena dianggap dekat. Biyen niku ijtihate ngoten. Tapi keri-keri pun berubah. Kenapa? Masyarakatnya tambah wakeh. Jadi masjid itu masih cidek, gak masalah. Soalnya masing-masing wis penuh. Sehingga tidak dianggap memecah belah. Niku ijtihad, niku iso berubah Pak. Dulu mengikuti pendapat ini, sekarang mengikuti pendapat ini. Nanti niku boleh sesuai dengan kenyataan di lapangan yang juga berubah. Nggih, niku nek cara usul fikih al hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman. Hukum itu berlangsung berjalan sesuai dengan sebab musabab ada atau tidak ada. Biyen baleni Jumatan dengan sholat duhur karena masyarakatnya sedikit. Coros Jumatan nduk satu masjid itu cukup. Kenapa harus ada 2 masjid? Apakah ini tidak malah memecah belah? Biyen ijtihate ngonten. Tapi sekarang wis nduk kene ya penuh sampai dibangun di tingkat sing kono ya penuh sampai masjidnya ya dibangun di tingkat. Wis itu sudah cukup. Sehingga wis gak perlu ngonten-ngonten niku karena berubah waktu, berubah zaman, berubah situasi, hukum niku kadang-kadang berubah. Tapi ada yang tidak boleh berubah. Contohnya sholat 5 waktu. Gak iso berubah. Zaman biyen niku mosok ket biyen sedina iku 5 waktu. Saiki ditambah ngono lho cek ana peningkatan. Subuh aja 2 rakaat terus. Subuh ditingkatno dadi 4 rakaat. Nggih ngoten niku gak oleh berubah. Nggih. Jadi ada hal-hal yang bisa berubah sesuai dengan kondisi, ada hal-hal yang tidak bisa berubah. Lah sing pas nentokno ngonten niku para ulama, Pak. Nek mboten para ulama kita niki sakarep-karepe dhewe. Akhirnya muncul ajaran-ajaran sing nyeleneh niku wae. Ya. Lah ulama niki ya ulama sing kompeten, sing memang bidange. Nek mboten nggih tambah nggarai umat niki bingung. Angger nyekel mik berfatwa. Padahal gak tahu maca kitab, gak tahu ngerti referensi yang banyak, tidak memahami betul detail perbedaan-perbedaan itu. Tidak mengenal karakter masyarakatnya, wis angger muni mawon. Wah, akhirnya tambah kacau. Lah ngonten niku nggih dadi persoalan. Jadi persoalan itu bisa datang dari luar, bisa datang dari dalam. Dari dalam itu bisa dari jamaah, bisa juga persoalan itu teko ustadz dhewe sing ribet, sing ruwet. Karena bukan bidangnya dia masuk ke situ.
Nek tutur-tutur nasihat mau ida bolehlah, tapi nek wis nerapno hukum memberi hukum niku nggih ojo asal-asalan. Dia dipikir-pikir dhewe kaya ane sing bener iku ngene, kaya ane. Harus bisa dipertanggungjawabkan dengan adanya referensi. Ya. Oh nek menurut iki aku maca nduk kene ngene, menurut iki aku maca nduk kene. Lah sing pas diterapno nduk masyarakat iku sing ndi? Wonten niku kudu milih. Kalau untuk saya memilih ini. Tapi kalau untuk masyarakat saya memilih yang ini. Wonten niku penting. Sehingga kehadiran seorang ulama itu betul-betul menjadi solusi, menjadi penerang, menjadi penuntun, bukan malah jadi saling bermusuhan, bertikai, ribut. Tapi yo bener, mboten nuntun sing wis pokok wong-wong seneng ya. Sampeyan seneng niki gak adek, ya wis gak adek wis sing penting kabeh cocok, sing penting rukun kompak. Wonten niku nggih gak oleh nggih. Wis sing penting ya apa enake lah. Dadi agama niki akhire wis ya apa enake wis. Enake apa iki rek? Enak enten mawon. Ya wis ngono wis sing penting kompak rukun. Lah niku nek di luar hukum mboten masalah. Sosial kemasyarakatan tidak masalah, tapi nek terkait hukum syariat yo harus bisa dipertanggungjawabkan. Nah niku pentingnya banyak membaca, banyak mempelajari, khususnya kiai-kiai sing seneng berfatwa ngoten niku lho nggih. Nggih kudu sinau mboten asal-asalan mawon menurut pendapatnya. Innama tajibus sholatu ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam sing wajib niku wong Islam. Nek wong boten Islam niku asline ya wajib. Tapi berhubung durung Islam masih diwajibno ya percuma. Tapi yang menyebabkan mereka kelak di akhirat dihukum oleh Allah itu salah satunya nggih polahe gak salat. Lho kok gak salat? Lho pancen durung Islam ya apa salat wong gak meyakini. Jadi bukan berarti terus wah kok dadi wong Islam tambah berat ngene ya, enak duduk wong Islam malah gak wajib. Jangan malah berpikir begitu nggih. Niki perlu disampaikan soalnya wong niku kadang mencerna niku liar. Orang memahami suatu pernyataan, suatu ungkapan niku kadang liar. Diterangno koyok ngenten iki. Salat itu wajib hanya kepada umat Islam. Jarine sing aras-arasan salat ya enak duduk Islam malah gak wajib ya. Jadi Islam kok tambah ruwet ngene kok malah diwajibno ngene lho mboten ngonten. Semuanya itu asline wajib. Cuma mengatakan orang non muslim itu wajib ya percuma wong gak Islam niku masih diwajib-wajibno ya percuma. Tapi mereka akan menyesal ketika sampai di akhirat. Dan Quran niku enten masalakakum fi saqar. Ketika orang-orang yang di dunia tidak pernah sholat karena memang tidak Islam itu sampai di neraka namanya neraka sakor. Jenengan nek nyekel HP jenengan pados niku sak mangke kan gampang goleki ayat niku masalakakum fi sakor. Penduduk neraka sakor niku jawab qalu lam naku minal musallin. Lam naku kami tidak pernah. Lam niku tidak pernah sama sekali. Tidak pernah sama sekali karena tidak beriman. Durung Islam. Lam naku minal musallin. Kami dulu tidak pernah sholat. Mulane pun sampai dadi wong Islam sholat sepisan mawon gak tahu ya ojo sampai nggih. Wis masih sak abang-abange sak KTP-ne Islame niku ya sholat lah. Nggih. Sholat. Jangan sampai tidak sholat. Gak iso jamaah ya ijenan, gak iso nduk awal waktu ya nduk tengah waktu, gak iso nduk tengah waktu ya nduk akhir waktu. Niki boleh Pak. Boleh salat jamaah bagus, istimewa, tapi tidak wajib. Dilaksanakan niku lebih utama, lebih istimewa. Nggih. Salat sendiri sah, boleh, sudah menggugurkan kewajiban, tidak berdosa. Nggih. Di awal waktu niku juga istimewa, bagus, luar biasa.
Tapi di tengah waktu juga bagus. Bahasanya Kanjeng Nabi niku awwalu waqtis shalah ridwanullah wa ausatuha rahmatullah wa akhiruha afwullah. Salat di awal dapat ridhonya Allah, salat di tengah dapat rahmat kasih sayangnya Allah, salat di akhir waktu durung tek tapi kurang titik matahari terbit. Tapi dereng sehingga salate ten mriku niku oleh ampunane Allah. Diampuni niku nggih istimewa, Pak. Urip kok meneh diampuni. Wis uripmu nang donya biyen tak sepuro kabeh dosane. Beres. Beres niku wis istimewa. Jadi jangan meremehkan yang sholat di akhir waktu niki. Nek iso do awal, yo alhamdulillah, bersyukurlah. Tapi tidak perlu menghina yang sholatnya di akhir waktu. Ngenten niki penting sebab niki boleh kabeh. Di awal boleh, di tengah boleh, di akhir boleh. Cuma sing utama do awal. Kalau sama-sama boleh jangan saling menyalahkan. Kalau sama-sama boleh jangan kemudian menganggap itu haram. Niku sing kula maksud awal tadi. Oh, kok salat di akhir-akhir no. Karo menungso cepet karo Gusti Allah lambat. Bahasa ini seolah-olah niku sesuatu yang dosa. Padahal niku boleh. Nggih. Mbah Yai Maimun niku kula nate nyampekno. Niku nek salat subuh, Pak, mucuk-mucuk ngenten iki baru salat subuh. Pundi niki padang ini. Nggih ngenten iki. Nah ngenten iki. Ngenten iki baru salat subuh. Dereng tit kan niki, dereng tuluk kan niki, nggih. Berarti nek durung tit, durung tuluk, belum matahari terbit itu salat subuh masih ada. Nggih. Kula sampai melayu waktu niku. Mari beliau salam, kula salat dongane pinggir pintu belakang ngoten niku. Begitu assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Kula langsung melayu nang ngalor. Ngalor niku cidek laut. Pondoke niku sekitar 300 meter niku laut. Kula melayu karena matahari terbit terlihat. Kula enteni dereng terbit, Pak. Padahal proso kula wis padang. Iki jangan-jangan wis terbit niki. Ternyata yai ku yo gak ngawur ngoten lho nggih. Yai ku gak ngawur. Sengaja milih akhir niku banyak pertimbangan-pertimbangannya. Banyak sekali pertimbangannya niku. Nggih. Jadi nduk awal iku yo bagus, nduk akhir iku yo ojo diilokno. Nggih. Kadang-kadang pertimbangannya niku lebih bagus. Dibandingno sing nduk awal malah dadi congkak. Gak ono sak kampung kaya aku iki durung budal aku ndisiki budal nduk masjid. Lah niki apik tapi muncul elek. Polahe gak gawe ilmu, gawe nafsu. Dadi disik-disikan niku cuma bernafsu cek diarani wong hebat, cek diarani wong khusus, Lah niki karepe bagus tapi gak gawe ilmu dadi elek. Lah niku pentinge ngaji niku ten mriki. Sehingga orang-orang non muslim itu ketika mereka di akhirat tidak sholat, yo itu yang menyebabkan mereka masuk neraka. Lah kita alhamdulillah wis dingerteni iki wajib, kita imani, kita laksanakan, meni bebas. Nah niku ngoten nggih. Pun niku mawon. Mangke dilanjutno keterangan berikutnya mukallafin tahirin. Nggih, supaya bahasane niku saged lebih lengkap. Mboten usah cepet-cepet kepingin oleh akeh. Nggih, Al-Fatihah. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan monggo. Barangkali mau ada yang ditanyakan. Bun. Maaf Ustaz. Nggih. Tanya sedikit. Kami Masjid Al-Karomah. Nggih. Biasanya setiap hari Jumat kami mengadakan sholat isyraq secara berjamaah. Nggih. Kami mohon penjelasan apa
sholat secara berjamaah itu diperbolehkan atau disyariatkan atau gimana? Mohon untuk penjelasannya sedikit Ustaz. Untuk sholat Isra ya Ustaz. Kedua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isyraq itu maknanya ketika matahari itu menunjukkan sinar sorotnya, mencorong nek cara Jawa. Isyraq niku mencorong, menyinari. Itu berarti ketika matahari niku nek cara fikih naik satu tombak, satu tongkat. Niku mulai boleh melakukan sholat sunnah. Karena sholat sunnah setelah subuh niku wau sampai isyraq, sadurunge isyraq niku ada tuluk. Nah niki awas keliru. Jadi tuluk itu ketika matahari terbit. Niki ufuk, niki garis ufuk. Misalnya niki garis ufuk ya. Ufuk niku garis yang memisah bumi dengan langit nek nduk pinggir laut. Kan ketinggal garis niku. Nah niku namanya ufuk. Kapan waktu subuh itu berakhir? Ketika matahari itu mulai muncul ngenten iki. Nah, mulai muncul ketok embun-embunane tok niku ketok bagian atas matahari niku subuh sudah habis. Nggih. Waktunya subuh sudah habis. Nek kita niki kebetulan bangunnya kesiangan, berarti sholat subuh niku mboten adaan tapi kodoan. Jangan nek niatkan adaan lillahi ta'ala. Adaan itu masih di dalam waktu yang diperbolehkan. Sebab sholat niku ono ketentuan waktunya. Nggih. Innas sholata kanat alal mu'minina kitabam mauquta, ono awalane ono akhirane. Untuk subuh niku akhirane waktu matahari muncul, tapi itu baru tuluk. Bahasa lain tuluk nek nduk jadwal sholat niku terbit. Tuluk terbit niku sama atau munculnya matahari. Itu belum boleh sholat sunnah. Jadi koyok ngenten niki, misale niki munitit napa mboten nek tuluk? Mboten. Nah. Nggih. Nah niku nek tit sadurunge isyraq nggih. Nek sak mangke niki nek jenengan ningali jadwal salat nggih. Sak mangke niki tanggal 8. Nggih. Duha sekarang itu jam 6 untuk Surabaya nggih. Jam 6 lebih 9 jenengan tingali duha Surabaya hari ini ngoten. Nah niku isyraq. Duha itu awal isyraq niku duha. Orang boleh jadi sholat isyraq kali sholat duha niku sami, cuma bahasanya nek duha di awal niku namanya isyraq. Waktu duha itu berlangsung dari matahari naik satu tombak. Nek coro jadwal sholat sekarang itu jam 6 lebih 9 nek niku wau lebih 40 pinten wau. Nah niku tuluk. Nggih niku tuluk. Biasanya 20 menitan. Antara tuluk dengan matahari naik satu tombak niku sekitar 20 menit. Kadang 22, kadang 24. Nek kula ngamati jadwal sholat yang ada niku. Itu baru disebut isyraq dan itu boleh sholat sunnah. Niki kula bahas waktune sik, jenengan cek mboten keliru. Soalnya kadang-kadang selesai subuh langsung ono sing sholat. Padahal itu belum boleh sholat sunnah karena baru matahari terbit. Sholat sunnah yang dilarang itu setelah subuh sampai matahari terbit, setelah matahari terbit sampai matahari naik satu tombak. Nggih isyraq wau niku. Nggih. Jadi jadwal sholat itu kadang-kadang sing jam niku kadang keliru. Maksudnya tuluk tapi tulisannya isyraq. Kula nemoni di beberapa masjid. Loh kok tulisannya isyraq? Padahal kudune tuluk atau terbit. Tapi sing nulis niku nulis isyraq, sing nulis ten mriku gak ngerti
Gak ngerti bedane tuluk dengan isyrok. Kalau tuluk itu hanya penanda habisnya waktu subuh. Tapi kalau isyrok itu 20 menit setelah tuluk, penanda bolehnya melakukan sholat sunnah. Lah sholat sunnah yang awal itu isyrok. Jenengan niati isyrok boleh, jenengan niati duha juga boleh, karena memang itu awal duha. Duha itu dari isyrok sampai sebelum istiwa. Sebelum istiwa niku 4 menit sadurunge duhur niku istiwa. Gampangane ngoten. Kalau melihat jadwal sholat niku istiwa niku 4 menit kemudian matahari bergeser 4 menit zawal niku masuk waktu duhur. Nah, sholat duha niku dari isyrok sampai sebelum istiwa. Gampangane nek cara gampang ngoten 15 menit sadurunge duhur niku cara jenengan. Loh aku durung duha jam 11 tapi wisan. Ndak apa-apa. Karena belum duhur, belum istiwa. Niku jenengan sholat duha. Duha kawanan jenenge. Tapi masih kawanan ya duha. Nggih, subuh kawanan niku maksudnya nggih subuh kaya Yai Maimun wau niku. Subuh sian, tapi nek wis jam 7 nggih niku mboten subuh. Niku kodok subuh. Nah, pun niku terkait waktu. Sekarang terkait pelaksanaan. Dikerjakan sendirian, dikerjakan berjamaah. Sholat sunnah itu ada 2. Niki supaya runtut. Nek runtut niku kok fahame enak. Mboten langsung dijegal teko perampatan ngoten gak ero setate teko ndi. Salat sunnah itu ada 2. Ada salat sunnah yang disyariatkan. Maksudnya disyariatkan niku dicontohkan, dianjurkan untuk berjamaah. Contohnya salat Idul Fitri, Idul Adha, Istisqa, salat gerhana. Niki ket zamane Rasulullah wis ana syariat tuntunan untuk berjamaah. Ada sholat itu yang tidak ada contoh. Maksudnya tidak ada contoh itu tidak dianjurkan. Tapi bukan berarti dilarang. Tidak ada contoh, tidak dianjur, tidak diajarkan di zaman Rasulullah untuk berjamaah. Selain niku wau. Contohnya napa malih? Contohnya tarawih. Tarawih niku zaman Kanjeng Nabi mboten jamaah. Baru zaman Sayyidina Umar niku jamaah. Contohnya malih napa? Salat tahajud. Salat tahajud zaman Kanjeng Nabi, zaman sahabat mboten enten tahajud berjamaah niku. Tapi sampai sak mangke ten pundi-pundi, nduk pondok, nduk ngene Masjidil Haram barang nek dalu niku sholatu jamiah, salat tahajud berjamaah. Apakah dilarang? Tidak dianjurkan, tapi dikerjakan juga tidak haram asalkan ada maksud dan tujuan yang baik. Napa misale untuk supaya semangat, kalau bersama-sama niku semangat. Untuk pendidikan, untuk sekolahan niku, salat duha niku mboten enten duha berjamaah niku. Nggih. Termasuk isyrok tadi. Tapi untuk sekolahan, untuk pondok, di mana-mana niku. Di lembaga mana-mana niku nek wis santrine padha kumpul isu-isu, ayo sadurunge ngaji salat duha sik berjamaah. Padahal mboten enten tuntunane. Tapi apakah yang seperti itu dilarang? Dilarang niku maksudnya nek ngelakoni dadi haram, nek ngelakoni malah mlebu neraka, nggih mboten. Memang tidak dianjurkan tapi dibolehkan. Dadi mboten sunnah berjamaah mboten pun keliru. Kudu iso dibedakno. Duha berjamaah itu bagaimana hukumnya? Hukumnya boleh. Apakah disunnahkan? Tidak disunnahkan, tapi boleh dikerjakan. Nanten jawabannya niku. Tidak disunnahkan, maksudnya tidak disunnahkan dikerjakan secara berjamaah. Tidak disunnahkan itu bukan berarti diharamkan. Paham nggih? Niki kudu paham niki. Tidak disunnahkan itu bukan berarti diharamkan. Nggih. Alasannya napa? Lit tarbiyah. Para ulama niki. Kula mboten pendapat kula niki. Nggih. Jenengan nek enggak ada kitab namine Hawasi Sarwani kali
Ibnul Ubadi Hasyiae Tuhfatul Muhtaje Imam Ibnu Hajar Al-Haytami nyarahi Minhajut Thalibine Imam Nawawi. Niku enten keterangan boleh dengan niatan litarbiyah. Jadi untuk pendidikan. Boleh niku bukan berarti dianjurkan. Nek iso ijen-ijen ya monggo ijen-ijen. Nek kepingin berjamaah dengan tujuan untuk misalnya nduk sekolah niku. Nduk sekolah niku nek lare salat duha dhewe-dhewe Pak semrawut. Ana sing wis mari, ana sing dorong. Lho iki ndi iki kok dorong mlebu kelas. Anu Bu masih salat duha Bu. Akhirnya semrawut. Tapi kalau diseragamkan mulainya, ayo wudu kabeh, ayo salat kabeh. Wis mari ngono masuk kelas kabeh. Niku iso memudahkan di dalam pengelolaan pengaturan. Sehingga diterapkan nduk pondok niku salat duha diterapkan. Jenengan goleki hadise, jenengan goleki zaman Kanjeng Nabi duha berjamaah mboten enten. Tapi itu boleh, kenapa? Untuk pendidikan. Sing gak duha sehingga iso duha. Sing rasa-rasen oleh bareng dadi gak rasa-rasen. Kok dadi kebiasaan. Nek wis kebiasaan masih dhewean yo gelem melaksanakan. Niku tujuannya ngonten. Jadi jangan salah. Tidak disunahkan berjamaah niku tidak disunahkan bener, tapi bukan berarti diharamkan, bukan berarti dilarang. Bagaimana? Boleh, asalkan jenengan juga jangan punya keyakinan ayo sunnah berjamaah. Lah ngoten niku nggih keliru. Duha iku sunnah berjamaah, ngoten niku nggih keliru. Karena memang tidak ada sunnah berjamaah. Nek duhae sunnah. Tapi untuk berjamaah tidak ada kesunahan. Tapi apakah dilarang? Tidak juga dilarang. Oke. Tidak dilarang. Oke. Kenapa? Karena tidak bertentangan dengan pokok-pokok ajaran niku. Napa Sayyidina Umar wani ngumpulno salat malam ketika Ramadan dengan satu imam, padahal zaman Abu Bakar tidak pernah terjadi, zaman Rasulullah tidak pernah terjadi. Karena itu tadi, melihat berjamaah itu sebagai titik persatuan umat Islam, titik kerukunan umat Islam, kekompakan umat Islam, kesemangatan di dalam beribadah di bulan Ramadan. Mulane Sayyidina Umar wis ngene dadi siji ae. Dan sahabat sakmono akeh niku tidak ada yang mengingkari. Mboten kok wah Umar iku gawe aturan dhewe ae. Sampeyan niku nabi ta, sampeyan niku rasul lah. Kok gawe karepe dhewe ae, mboten enten sahabat padahal puluhan ribu yang ada niku. Lah itu diambil oleh para ulama kita niku wau. Boleh dengan tujuan untuk tarbiyah, pendidikan, pemersatu, tapi ingat jangan mengatakan sunnah berjamaah itu sunnah. Padahal tidak sunnah berjamaah. Nek duhae sunnah, tapi berjamaahnya tidak. Jangan juga mengatakan kau ngono iku tambah dosa, tambahan ngarang-ngarang syariat. Mboten ngarang syariat. Karena sudah ada teladan zaman Sayyidina Umar niku. Termasuk tahajud. Untuk Masjidil Haram niku tahajud. Nah, yang seperti itu. Niki maksudnya nek kita niki faham asal usule berangkate, terus titik-titiknya itu di mana, mangke panjenengan di dalam memberikan penilaian itu pas. Nek mboten nggih sepintas. Zaman Kanjeng Nabi ono apa enggak? Lah hukum niku ndak begitu. Tidak harus kalau di zaman Rasulullah itu ndak ada berarti dilarang. Mboten, ndak harus begitu. Sing nate kula sampai pas zakat niku. Zakat fitrah niku kan rukun Islam niku. Gawe beras niku mboten enten zaman Kanjeng Nabi niku. Kanjeng Nabi niku tidak pernah sekalipun zakat fitrah gawe beras niku ndak pernah sekalipun. Tapi wong sak Indonesia nek zakat fitrah gawe beras. Padahal Kanjeng Nabi tidak pernah zakat fitrah ndamel beras, gawe gandum, gawe kurma. Gawe beras ndak pernah, Pak. Sing muni oleh sinten? Ulama. Lah jenengan melok ulama atau melok Kanjeng Nabi? Niku kadang-kadang digawe pertanyaan sing nggarai kita niki sulit. Loh, apa ulama gak niru Kanjeng Nabi? Nah, ya ulama iku duwe dasar, iku jenenge kias.
Sama dengan jenengan wau, salat duha berjamaah niku dikiasno kalau kali peristiwa Sayyidina Umar ngumpulno wong-wong jamaah taraweh. Sakniki dijenengi taraweh, biyen mboten dijenengi taraweh. Jenenge qiyamul lail, qiyamul Ramadan ngoten mawon. Termasuk tahajud di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi nek bengi kadang berjamaah niku nggih itu maksud. Tapi jangan punya keyakinan iki disyariatkan berjamaah, jangan. Boleh. Bahasa sing tepat itu boleh berjamaah. Nggih. Nah niku ngoten. Maaf Ustaz. Nggih. Nggih. Terus mengenai tempat ketika kita sholat subuh berjamaah di masjid, terus kita terburu-buru, terus sholat isya dilaksanakan di rumah apa boleh? Sangat boleh sekali. Nggih. Karena tempat itu tidak menjadi syarat. Tempat menjadi syarat itu tempatnya suci. Nggih. Nduk masjid, nduk omah, di kantor, bahkan di pinggir jalan, ten pundi mawon asalkan tempatnya suci, melakukan sholat baik fardu maupun sunnah, berjamaah atau tidak berjamaah, niku semuanya boleh. Asalkan tempat yang digunakan niki suci. Dilaksanakan di masjid niku kan gawe siare masjid. Terus dilaksanakan di masjid iku, wah aku engko nek mulai tutuk omah gak sida salat wis. Ketemu anak, ketemu bojo, ketemu penggawean, nyekel HP, ndelok TV wis gak sida salat, wis mumpung nduk masjid. Nah niku ngonten, qobliyah ba'diyah niku lho. Nek Kanjeng Nabi niku malah sunnah itu dilaksanakan di rumah, fardu itu dilaksanakan di masjid. Nek Kanjeng Nabi ngonten pilihane. Api-apike salat iku nduk omah, nek salat sunnah. Niki Kanjeng Nabi. Tapi bukan berarti diwalik mboten oleh. Api-apike salat nduk masjid niku nek salat fardu. Niku Kanjeng Nabi enten hadise. Tapi sahabat dan ulama tidak melarang salat fardu di rumah juga tidak dilarang. Sebaliknya, salat sunnah di masjid juga tidak dilarang. Tapi nek digawe panggonan, nduk masjid iku sing fardu, cara Kanjeng Nabi. Nduk omah iku sing sunnah, supaya omah niki gak kaya kuburan. Omah gak tahu digawe salat. Mulane nduk omah niku dikengken Kanjeng Nabi, sisakan salatmu nduk omah, supaya omahmu gak kaya kuburan. Justru malah baik kalau itu untuk menghidupkan cahaya rumah dengan salat. Jadi boleh di mana saja itu boleh asalkan tempatnya niku suci. Mboten melok jamaah ya oleh. Jangankan yang sunnah, yang fardu niku lho umpama wonge gak jamaah, pokok salat subuh niku boleh. Sing gak oleh, sing betul-betul haram kan kalau dia tidak salat fardu nggih. Nek sunnah jangankan tidak berjamaah, hanya sholat di rumah, seandainya tidak dikerjakan pun juga tidak berdosa. Tapi nek dikerjakan, ya iku istimewa, sunnah dilakoni nggih berpahala istimewa. Nanten nggih, jadi kudu pas dengan tempatnya, hukume niku cek mboten napa bingung rancu. Nanten niki pentinge ngaji nanten. Nanten nggih ya, Ustaz. Nggih, sampun. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtakhimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika
asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.